tsiku namba 20 kudyetsa 5,000. Ambuye, awuzeni anthuwa kuti azipita ku midzi ndi ku milaka ili pafupi, kuti akapeze malo ogona ndiponso chakudya chifukwa kuno ndi kuthengo. Muyenera kuwapatsa chakudya ndinu. Tili ndi bredi msanu ndi nsomba ziwiri. Zikomo Ambuye Mulungu wathu, mfumu ya chilengedwe chonse, amene mutipatsa mkate kuchokera m'nthaka. Kodi ndipereke chiyani? Kodi ndi njira iti yomwe ndinganene kuti ndilibe zokwanira? Kodi ndikuyembekeza Yesu kuchulukitsa chiyani?